Bonsoir. Alors, merci à tous d'être venus ce soir pour écouter les étudiants de l'Université de Guyane, plus précisément les étudiants de licence 2 de lettres de Guyane, en deuxième année de licence de lettres. Alors, le travail qui va vous être présenté a été réalisé dans le cadre d'un cours d'écriture créative qui est co-animé par ma collègue Mylène Danglade. Mylène, si tu peux te lever. Voilà, ma collègue Mylène Danglade et moi-même. Et nous avons fait travailler cette année les étudiants sur le thème de femmes et jardin. Alors ma collègue Mylène Danglade, qui est aussi poétesse, a fait travailler les étudiants sur des textes poétiques. Donc les a guidés dans la production de textes poétiques. Et moi-même, je les ai guidés vers la production de récits. Alors, ce projet d'écriture a été réalisé également avec l'aide précieuse de deux artistes que nous avons accueillis dans notre cours. Il s'agit d'Alexandra Fournier, je ne la vois plus, voilà. Donc, Alexandra est comédienne et metteur en scène, et Marjorie Delcas, que vous voyez ici, est auteur, compositeur, interprète, DJ et également vidéo-designer. Donc ces deux artistes sont venus à l'Université de Guyane pour la deuxième fois cette année. Elles sont venues avec le soutien de la DAC. Donc je salue ici la présence de Céline Delavalle qui nous a aidés dans ces démarches. Et elles sont venues aussi grâce au soutien de la Commission Culture. Je salue Monique Pirade, la vice-présidente de la Commission Culture qui est dans la salle. Et aussi grâce au soutien de la filière lettres, puisque la filière lettres, je salue Audrey Début-Bacas, a soutenu ce projet dès le début. Elles avaient présenté l'an dernier un spectacle sur la sorcière avec les étudiants de L2 de l'an dernier, donc les actuels étudiants de L3, et ça s'intitulait Sorcière en procès. La nouveauté cette année, c'est que le spectacle introduit des textes poétiques, et vous allez donc découvrir les créations de nos étudiants. Ce sont des créations inédites. Je vous demande de les savourer et je vous remercie pour votre bienveillance. N'oubliez pas non plus d'éteindre vos portables pour pouvoir profiter pleinement du spectacle. Merci. La danseuse du jardin. À l'heure où blanchit le jour, mon jardin m'accueillait avec le plus beau bonjour. Et je me réveillais sous le chant des rossignols pendus, sous les branches de mes arbres à cajou. Mon cœur vibrait au son de la musique qui se produisait par les allées et venues du vent. De mon lit, je dansais au rythme harmonieux de cette belle mélodie jusque dans mon jardin. Arrivée à mon jardin, je restais admirative et joyeuse devant une telle nature. Je ressentais cette sensation dès nos retrouvailles avec ce jardin si mature. Je ne pus m'empêcher de gémir aux multiples couleurs des fleurs qui étaient à l'image de l'arc-en-ciel. La belle négresse. C'est un jardin floral où chante la belle jeune négresse aux tresses africaines. Elle dansait follement entre les roses qui avaient la vertu de la rendre hilarante. Ses mouvements créaient une parfaite harmonie avec ses plantes. Chaque frangipanier qu'elle caressait de ses douces mains magiques lui permettait de voyager vers un bonheur pacifique. Elle arrosait ses fleurs qui dégageaient une odeur de douceur. La douceur de son être se reflétait dans chacun de ses gestes. Cet espace paradisiaque, nourri par la main féconde de la négresse, était à l'image de toutes les belles négresses, ayant un cœur d'ange. La fée guérisseuse. Mon bel oranger, mais que t'arrive-t-il donc? Je te vois de plus en plus fragile. Es-tu souffrant, mon ami?
Mère, regardez-le, il devient de plus en plus pâle, et il fâche chaque jour davantage. Caresse-le avec de l'eau, son corps en a besoin. Je le fais chaque jour, tous les jours, mais rien, il me laisse, il part, il me quitte, il meurt. Mon ami, ne meurs pas, toi, mon seul unique ami, ne me quitte pas, reste pour moi, vis pour moi. Mais la plante meurt. La petite fille crie si fort que sa douce voix arrive aux oreilles de la fée guérisseuse. Cette dernière se précipite vers les lieux. En arrivant, elle caressa l'oranger avec son nom magique et lui redonna vie. La vie fourmille dans le jardin. La femme peut à loisir y venir et reverdir comme la fleur au matin. Le jardin de Capucine était splendide. Le jardin de Capucine était splendide. Il se trouvait derrière la maison familiale. On pouvait y trouver toutes sortes de fleurs et de plantes, mais Capucine avait surtout un penchant pour les plantes épineuses. Cactus, févier, bougainvillier, il y en avait pour tous les goûts. Capucine donnait beaucoup d'amour à ses petits êtres, le même qu'elle portait à sa propre famille. En effet, elle était mariée à Jean Gardel et leur union avait donné naissance à la petite Iris. La mère d'Iris était vraiment la femme parfaite. Mais qu'en était-il de celui à qui elle avait dit oui pour la vie? Cet homme avait un caractère acariâtre. Il était si odieux qu'on aurait pu le qualifier de scélérat. De toute évidence, Jean n'était pas le mari idéal et encore moins un bon père. Les disputes éclataient souvent au sein de cette maison. Ces altercations étaient tellement violentes que le couple en arrivait parfois aux mains, et bien évidemment, devant les yeux de leur petite fille, impuissante face à la violence dont sa mère était victime. À la suite de ces scènes de ménage, et afin de reprendre ses esprits, Capucine se rendait dans son jardin pour se confier à ses petits protégés. Dès qu'elle arrivait devant ses plantes, elle répétait « Me revoici », avec un air très triste. En effet, ces disputes se déroulaient le soir et parfois très tard, mais pour Capucine, il n'y avait pas d'heure pour se confier à ses plantes. Son jardin était en quelque sorte devenu son jardin secret, à qui elle racontait ses peines et ses douleurs. Elle murmurait surtout à cet endroit l'espoir que tout cela s'arrête enfin. Elle avait promis à ses plantes que toutes ces mascarades cesseraient un jour. Après s'être remise de ses émotions, Capucine retournait se coucher, non pas dans la chambre parentale, mais dans la chambre de sa fille. Comme sa mère, Iris était une fille pétillante et commençait à éprouver le même amour pour les plantes. Quelquefois, elles allaient arroser, elles passaient tout leur après-midi à parler aux plantes et à s'occuper de leurs petits coins à elles. Mais Iris avait interdiction de s'approcher des plantes épineuses, principalement des roses, ce qui lui déplaisait fortement, car les roses étaient vraiment les plus belles fleurs du jardin. Ces moments mère-fille étaient très précieux pour elle, car ce jardin faisait partie des endroits où elles étaient à l'abri du tyran. Un jour de plus, Jean rentra du travail très en colère. Une nouvelle dispute éclata. Mais celle-ci était d'une telle violence que Capucine ordonna à Iris de filer dans sa chambre. Des verres volaient en éclats, des portes claquaient, faisant alors trembler les murs. Jean prenait tout ce qui lui passait par la main pour cogner sa femme. Capucine était à bout de force. Elle utilisa le peu d'énergie qui lui restait pour se rendre dans son jardin. « Me revoici », dit-elle d'une petite voix. Son visage était déformé par les coups. Ses habits étaient quant à eux imbibés de sang. Elle s'assit alors auprès de ses plantes, leur raconta cette nouvelle histoire et y resta toute la soirée. Très tard dans la nuit, sa mère n'étant toujours pas venue se coucher, Iris décida de se rendre dans le jardin pour vérifier si sa mère y était toujours. C'est alors qu'elle trouva le corps de sa mère, là, allongé, à même le sol. S'était-elle endormie?
se demanda Iris. Elle s'approcha pour vérifier. Iris redoutait le pire, mais le pire était là, sous ses yeux. Capucine avait succombé à cette blessure. Impuissante encore une fois, face au corps sans défense de sa mère, n'ayant même pas la force de pleurer et encore moins l'envie d'alerter son père, Iris s'allongea auprès du corps de sa mère et prit les bras de celle-ci pour les poser autour d'elle. C'est alors que mystérieusement, des rosélias sortirent de terre et recouvrirent entièrement les deux corps. Peut-être qu'elles allaient enfin être emportées dans un endroit où mère et fille seraient à l'abri pour l'éternité. Est-ce à quoi Capucine pensait lorsqu'elle disait que tout cela cesserait un jour? Le jardin de Capucine renferme à ce jour tellement de secrets que nous ne pourrons jamais tous les percer à jour. L'éveil, premier de tous les jardins tu étais, jardin des temps anciens, cocagne merveilleux, rivière d'or, douce paillette d'argent cascadant au creux de Valenroux, sublime créature, douce innocente tu as logé, mère des uns, mère de la terre, là tu vivais. Donzelle, ta respiration chointait au milieu des oliviers, divines ondulations de ta chair, sur tes jambes, face à ce royaume d'outrance, fruit délicieux, beauté de tous les temps, beauté première. Femme, ta mission achevée, tu as porté l'humanité. Paradis d'autrefois, tes yeux l'ont vu. Enfant de ce royaume, ta chair est imbibée de ces ruisseaux majestueux, fruit de la vie, sphère du monde. Histoire éternelle, qu'on ne croit jamais, tu as bien existé, tu étais le premier. J'ai cru en toi, tu étais là dans mes rêves, jardin de mon enfance, jardin de mes ancêtres. Mère m'a parlé de toi. Je voulais te connaître. Pourquoi tu ne m'en as pas laissé le temps? Tu as laissé cette inconnue te corrompre. Elle avait juré. Rien ne sera jamais pareil. Jure-moi de ne pas t'oublier. Royaume de fleurs roses, jure-le-moi. Elle s'est posée sur toi de son aile. Elle ne t'a pas mérité. Une fleur fanée, elle a laissé derrière. Juste un refrain fané, condamné à l'oubli de génération en génération. Elle avait promis de ne pas te faire souffrir. Ta réputation ne sera plus pareille désormais, tout comme les étoiles s'éteignent en cachette, laissant spectre majestueux. Histoire éternelle, je la raconterai, je t'en fais la promesse. Je ne connais pas cet endroit. Je ne sais pas où je suis. Mais attendez, si, je me souviens. C'est ici que je me suis endormie après avoir échappé à mes ravisseurs hier soir. Des images me reviennent. Je cours, sans réfléchir, sans regarder derrière moi, je cours. Je ne ressens plus aucune douleur. Mon cœur bat tellement vite que je ne sais s'il supportera cet effort considérable. Inconsciemment, j'avance et m'enfonce dans la végétation. J'ai l'impression que mon corps connaît minutieusement tous les obstacles que j'évite avec justesse. Peu à peu, mon souffle se coupe, au point de ne plus pouvoir respirer. Mon champ de vision se rétrécit, tout devient obscur. Le reflet de la lune à travers les arbres disparaît. Tout se resserre. La forêt devient de plus en plus dense. Mon Dieu, je n'en peux plus. Je ralentis ma course et m'appuie contre le tronc d'un énorme fromager. Je suis rassurée de trouver sur mon chemin. C'est un magie. Je respire tellement fort que l'on pourrait me prendre pour un prochain valorisant. Il faut que je me repose. Ma tête tourne. J'ai trouvé un creux dans une grande racine du fromager. Là, je peux m'allonger. Cela me suffira pour passer la nuit. Doucement, je m'étends et je contemple la magnifique vue. Le ciel est si radieux.
Il est saupoudré de paillettes d'étoiles étendues sur toute la surface. L'atmosphère est si calme et apaisante, le léger balancement des feuilles, le vent sonore des multiples insectes berce mon esprit. Je sens la fraîcheur de la rosée qui caresse ma peau. Lentement mes yeux se ferment et insensiblement je perds conscience. Je m'endors. Mademoiselle? Mademoiselle? Non, ne craignez rien. Détendez-vous. Une femme me saisit la main et la serre contre sa poitrine. J'écarquille les yeux. Je suis à la fois fascinée par ce que je vois et très étonnée par cette femme qui se tient à mes côtés. Je n'ai pas souvenir de m'être endormie dans un jardin aussi beau, aussi versicolore. Je ne suis plus dans la forêt, je me trouve allongée sur un parterre de fleurs de flamboyants rouges, et face à moi se trouve un petit ruisseau où flottent quelques feuilles mortes. Les oiseaux chantent en chœur, et le balancement des branches dans le vent crée une douce musique, comme l'eau qui ruisselle. Quelle belle harmonie! Et ces parfums que je sens, ils m'enchantent également. Quel plaisir! Je suis aussi fascinée par ce jardin que par cette femme qui se tient à genoux face à moi. Elle est d'une beauté qui laisse sans voix, qui dégage une forme de pureté. Son teint foncé est miroitant. Il s'accorde tellement bien avec sa longue robe blanche créole aux dentelles. Elle retire une fleur d'hibiscus de ses cheveux et l'accroche derrière mon oreille pour qu'elle tire. Pourquoi tout cela? Où suis-je? demandai-je à l'inconnu. Je sais ce que tu ressens. Je le ressens également. Je te connais mieux que tu ne le crois. Tu as pu échapper à tes ravisseurs qui te retenaient depuis 2 ans dans la forêt, dans cette misérable cabane invivable. Ils t'ont considéré comme un objet et ont fait de toi une esclave sexuelle. Ces hommes d'une cruauté sans limite ont soif de pouvoir et d'argent. À part gratter la terre et la détériorer pour y chercher de l'or, rien ne les apporte. Je suis cette petite voix qui te rassurait. Tu me retrouvais chaque soir dans ta tête, dans ton jardin secret. Tu t'es confiée à moi, tu m'as fait part de tous tes mots. J'ai été ta confidente. Ce jardin secret, c'est toi qui l'as fait, c'est le tien. Te voilà libre maintenant, ne te considère plus comme une femme souillée. Ce qu'ils ont fait de toi ne te définit pas. Tu es une femme remarquable, belle et forte, comme ce jardin. Je serai présente auprès de toi à jamais. Rends-toi dans ton jardin secret et j'y serai, me dit-elle. Oui, je me souviens. Et maintenant je suis réveillée et sauvée. Je me retrouve là où je me suis endormie, dans le creux de la racine du fromager. Quel soulagement, quel miracle! Mais qu'est-ce que j'aperçois là-bas? Une vision horrifiante et rassurante à la fois s'offre à moi. 2 hommes. Je les reconnais, ce sont mes ravisseurs. Ils sont étendus là sur le sol. Ils semblent morts. Je m'approche. Oui, ils sont vivants. Et moi je suis vivant. Je suis une survivante. Le vent était frais, l'air était pur. Les odeurs de menthe pourrie nous frappaient souvent les narines. Sous ton manguier, grand-mère, le soleil obscurci par les amas de feuilles nous laissait entrevoir le gros nid de guêpes au-dessus de nos têtes. Mais j'admirais cet espace, grand-mère, que seul toi rendais si intime. Aujourd'hui, un endroit bercé par ton absence, où tous mes sens laissent place à un Éden pour lequel tu n'es plus essence. Et quand les guêpes viennent à me piquer,
c'est sûrement un signe que tu es toujours à mes côtés. Et quand les fruits pourris viennent à germer, je me dis que toi aussi, d'où tu es, tes ailes sont déployées. Le vent n'est plus si frais sous ton manguier émile, et l'air n'est plus si pur. Mais le souvenir de la femme que tu étais fait de cette verdure au présent notre jardin secret. Le jardin de mon cœur. Je t'ouvre mon cœur, telle l'éclosion d'une fleur, je ressens ton parfum, comme les odeurs de mon jardin. Et si un jour tu te métamorphoses, tu te déploieras telle une rose. Ô femme, tu t'exclames et mon jardin s'enflamme. Le jardin de Sabali est dans un village reculé appelé Apagi. Ce village se situe sur les rives du fleuve Maroni. Sabali est une vieille femme savante qui connaît tout sur tout le monde. Un jour, elle se lève à l'aube pour aller travailler dans son abatis, qui est à quelques minutes de marche du village. Elle prend son râteau, son sac et son panier, dans lequel elle met des provisions pour la journée. Une fois sortie de sa maison en paille, Sabali emprunte un chemin et s'enfonce dans la forêt. Arrivée dans son abatis, elle dépose ses affaires sur le petit carnet et fait le tour de sa plantation pour voir si personne ne s'est introduit dans sa propriété. Sabali était une femme qui avait une mauvaise réputation. Une rumeur hantait le village, comme quoi cette femme était une sorcière qui tuait des enfants et les enterrait dans son abatis. Sabali avait entre 60 et 80 ans. Personne ne connaissait son âge exact. Elle avait un visage grand et pâle, les yeux verts en amande. Elle était grande, avec des cheveux gris, et portait toujours une longue robe noire avec un pangui de couleur rouge en dessous. Cette vieille femme n'avait pas d'enfant ni de mari. Elle vivait seule dans sa case. Personne n'osait s'approcher de sa maison, encore moins de son abatis. Certains disaient même qu'elle était une Nazéma. Elle se nourrissait du sang des villageois. Elle cultivait de tout, cassava, napi, soum, dachini, nyamichi, et des légumes saison comme les oko, sokoloko, kosupansi. Elle avait aussi quelques huiles d'arbres fruitiers, tels le mangue et le papaye. Enfin, elle avait des plantes médicinales dont elle prenait soin. On pouvait apercevoir à 20 mètres une crique qui longeait la bâtie. De retour au village, elle entend par la bouche de Biki et Malina que Chédi venait d'accoucher d'une petite fille, Nicolina. On pouvait voir un sourire s'esquisser sur le visage de Sabali, mais personne ne pouvait savoir ce qui pouvait autant lui faire plaisir. Le soir venu, tout le monde alla se coucher. La vieille femme entra dans la maison de Chédi par la fenêtre, puis emmena la petite Nicolina avec elle. Bougie en main, elle s'avança jusqu'à son abatis et déposa le nouveau-né dans un panier et le recouvrit de feuilles de calebasse.
Ensuite, elle fit plusieurs tours autour de l'enfant. Elle prit le bébé dans ses mains, puis mit un bandeau mouillé sur son visage et appuya, mais la terre commença à trembler. Sabali ne pouvait plus tenir sur ses deux pieds. Elle tomba à terre et se cogna la tête sur un rocher sorti de nulle part. Elle mourut sur lui. Chédie, quant à elle, avait suivi les pleurs et les cris de son enfant et le retrouva non loin du corps de Sabali. Le jardin de Sabali était un cimetière pour enfants et ces pauvres petits âmes avaient décidé ce jour-là de prendre leur revanche. Fruit de la rose. Au bout du monde, à travers les horizons, maman n'oublie pas ce que de là-bas elle sait, ce que là-bas elle a appris et que jamais elle ne souhaite oublier. Alors, elle prend soin de la rose. Qu'il est bizarre de ne pas retrouver ce que l'on méprise, n'est-ce pas? Cerise comme l'amour, ce lieu nouveau, jamais ne pourra effacer les odeurs que jusqu'à aujourd'hui. Maman aime le temps, alors elle prend soin de la rose. Les heures s'envolent et des souvenirs avec. Bientôt, même Maria d'autrefois ne sera plus dans les esprits. Le temps file sur le visage de la voisine. Est-ce que les fleurs commencent à avoir l'été? Elle qui prend tellement soin de ses coquelicots, de la pelouse, elle ne s'inquiète pas. Prends soin de la rose, maman, prends soin de la rose. L'harmonie des jours passés manque à ce qu'on lumière. Maman dit que ne meurt que ce en quoi on ne croit plus. Ceux qui occupent pas le jardin partagé méprisent et battent. Elle qui a rendu le monde tordu. Même Versailles n'a pas connu pareil jardin. Avec le lion, je jouais. Avec le tigre, je jonglais. Même le serpent m'aimait bien. Prends soin de la rose, maman. Prends soin de la rose. Il est vrai que par ces vers que nous a condamnés, mais n'oublie jamais que de la rose, je suis née. La symbiose d'autrefois n'est plus, mais fruit de la rose du jardinier, je suis. Celui dont la fille je suis t'a offert mon éclosion par des pétales grandioses. Les groseilles de la voisine enjolivent l'oubli. Tu peux oublier demain, maman, mais n'oublie jamais hier. Oui, le jardinier est parti. Mais la rose, il t'a laissé, et de la rose, je suis bien beau. Prends soin de la rose, maman, prends soin de la rose. Je fane, maman, je meurs. Pourquoi cet homme tu l'as touché? Une seule chose, je t'ai demandé. De la rose, je devais prendre soin. De la rose, tu n'as pas pris soin. Une plante, maman. Une seule plante. Ni jardin français, ni jardin anglais. Juste une plante. Mais tu n'as pas pu. Aujourd'hui, je ne suis plus. Si de la rose tu avais pris soin, à ce fruit perché tu n'aurais pas touché. La beauté de ces pétales t'a échappé. Sur ce fruit perché, ton attention était centrée. Adieu, mère. Adieu, fruit de la rose du jardin. Femme noire, jardin d'espoir. Arraché, brûlé, planté. On dit que c'est dans un jardin que tout a commencé. Mais au fond, à quoi cela rime donc ce mot jardin que l'homme blanc emploie à tout bout de champ quand il s'agit de
subvenir aux besoins d'une famille frappée par la famine. Le terme jardin est-il vraiment adapté? Femme noire, ô femme du savoir, femme de la terre-mère qui t'a été éphémère, arrachée comme la mauvaise herbe de ta terre natale, sauras-tu donner la vie à une terre nouvelle? Cette terre aride qui t'est reconnue, parviendras-tu à y communiquer ton souffle de vie? Sauras-tu faire naître l'espoir dans cette terre mourante où croulent les cadavres de tes mères et tes ancêtres? Arrachés, brûlés, plantés, et la vie jaillit de la mort, et du feu éclot une once d'espoir. Autrefois réduite en esclavage, aujourd'hui tu jouis de ta liberté, et du simple mouvement de tes mains créatrices, la nature est ravivée. Cette nature sauvage qui, comme toi, a refusé la soumission de son corps, la domestication de son âme. Cette nature sauvage qui, un jour de ses entrailles, t'a recueilli, nourri, guéri. Le temps est désormais venu pour toi, femme noire de toutes les couleurs, de t'occuper d'elle en retour, comme de ton sein tu as nourri ta progéniture. Arrachée, brûlée, espérée. Femme de l'histoire, femme de patience, la persévérance est la plus grande de tes vertus. Que cela prenne une semaine, un mois, un an, bien un siècle, tu demeures persuadé au fond de toi que la nature répondra et que de la terre enfantera ce pourquoi tu t'es battu si ardemment. Alors cet enfant qui t'apporte autant, tu le nommes abattu. Tu te moques d'avoir un jardin rempli de belles fleurs inutiles. Tes fleurs sont sauvages, fières, et chacune détient un pouvoir spécial. De la guérison à l'avortement, cette myriade de dons que la nature te donne, nombreuses fois en failli t'écouter la mort. Sorcière, sorcière! Tel était le nom que l'homme blanc, dans sa grande stupidité, t'avait attribué. Nous pouvons comprendre le lien qui t'unissait à ton enfant vert. Cet enfant, cet époux, mais aussi cette mère, qui quelque part t'a donné une puissance bien trop grande pour le commun des mortels. Femme élue de la nature, ô femme divine, divine dans la façon que tu as à juste mouvoir la main pour générer un miracle. Arrachée, brûlée, plantée, et la vie jaillit de la mort, du feu éclot une once d'espoir. De la noirceur ténébreuse de la terre émane une richesse qui par sa valeur dépasse toutes les babioles de l'homme blanc. Cette poudre d'or issue du manioc ancestral est l'aboutissement de ton dur labeur, de ces interminables heures sous ce soleil qui te tape violemment sur ton front luisant et qui te paraît plus violent que celui de ton pays. Tes pieds nus dans la terre humide, les épines qui s'enfoncent dans ta douce chair, arrachée, brûlée, plantée, femme noire, femme du savoir, c'est toi, oui toi, qui façonne la nature comme tel est ton désir, seule et unique maîtresse de ton abatis, ton univers. Et pas un seul coup de ta tchapou porté à terre sans que tu demandes pardon à la mère nature. Tes traditions, ta culture et ta morale se reposent sur la volonté pure et le consentement de cette nature. Aucune de tes décisions est prise sans lui avoir demandé son humble avis. Arrachée, brûlée, plantée, et la vie jaillit de la mort, et du feu éclot une once d'espoir. Violette. Vivante est cette belle fleur perdue dans la forêt, illuminant ce tableau par la pureté de son innocence, offrant un parfum délicat aux autres occupants des secrets. Les plantes s'effacent face à cet enfant éveillé dans l'insouciance. Elle disparaît malicieusement dans les autres herbes, têtue comme le sont toutes les fillettes de son âge. Tant impressionnée et éblouie par ce monde superbe, enivrée par cette odeur que dégage cette fleur sauvage.
La grâce est belle. Je la vois au milieu d'un champ de marguerites. Sa peau est belle, contraste avec la couleur des fleurs. Ses cheveux crépus mettent en valeur son visage délicat. Elle paraît si pensive, telle une nymphe rêveuse. Je la vois cueillir des marguerites pour s'en faire une couronne, tout en chantonnant de sa voix si mélodieuse. En l'observant ainsi, je me sens comme Tirésias face à Athéna. Mes yeux, bénis par cette vision, s'imprègnent de ce paysage. Je la vois regardant le ciel qui semble lui sourire. Le soleil rayonnant jalouse l'éclat de la jeune femme. Les fleurs se transforment en lits moelleux pour l'accueillir. Tous paraissent envoûtés par la douceur et la bonté qu'elle dégage. Je la vois, mais elle ne me voit pas. Elle ignore sans doute mon existence près d'elle. Elle ne peut imaginer la fascination que je lui voue. Comment le pourrait-elle? Je ne suis qu'une simple abeille. Blancheur de mai. Telle la blancheur d'un muguet, je m'éveillerai sur tes douces lèvres. Durant ce superbe mois de mai, telle la blancheur d'un muguet, j'effleurerai ton sein si parfait, d'un regard rempli de fièvre. Telle la blancheur d'un muguet, je m'éveillerai sur tes douces lèvres. Le jardin de l'île aux fleurs est un labyrinthe de couleurs. C'est un beau et grand jardin français. En premier plan, les fleurs primevères, avec leur rouge vif, délimitent la zone piétonne. Elles sont suivies des fameuses anémones aux multiples couleurs, puis des dahlias et des orchidées blanches, violettes et roses. Ce magnifique jardin riche en couleurs est organisé en plusieurs petits labyrinthes. Au centre se trouve une majestueuse et grande fontaine de couleurs blanches, avec des statuettes d'anges tenant des arcs dorés. Les entrées et sorties du jardin se font par des tunnels fleuris d'un vert impérial. Chaque matin, le jardin de l'île aux fleurs accueille toutes sortes de personnes. Mais le 31 janvier 1979, il se passa quelque chose de remarquable qui resta gravé dans la mémoire du public présent. Il était à peu près 7 heures lorsque la jolie Chloé fit son apparition telle une reine. Ce fut lors de l'ouverture de la dernière fleur de crocus située dans le deuxième labyrinthe qu'en vit la charmante demoiselle apparaître. D'abord, on vit un point orange qui était sa chevelure, puis on distingua une étrange petite robe verte et peu à peu sa petite silhouette microscopique. Effrayée par ceux qui se trouvaient autour d'elle, la petite courut se cacher mais tomba de la fleur. Les visiteurs présents la cherchèrent afin de la photographier, mais personne ne put la trouver à cause de sa petite taille et de l'espace qui leur était inaccessible. Une fois la nuit tombée, Chloé sortit de sa cachette et fit la visite du jardin à son rythme. Elle avait faim. Elle parcourut le parc à travers les tiges des fleurs, y rencontra d'autres habitants, minuscules mais peu de nourriture. Elle comprit rapidement qu'elle devait se rendre en terre inconnue, là où marchent ces grands hommes. Chloé s'épuisa rapidement au fil des heures. Elle avait rendu célèbre en quelques secondes le jardin de l'île aux fleurs, mais elle n'y arrivait pas à y vivre. Elle disparut aussi vite qu'elle y avait surgi dans le plus complet mystère.
jardin utopique. Ludique dans un vaste monde vert. Émerveillé par la verdure de ces terres. Assimile donc cette beauté éphémère. Ce bric-à-brac ne peut être imaginaire. La terre en est ordinaire. Évidemment que le monde voilé est vulgaire. Maintenant, ce monde utopique entre dans l'épique. Ne sois pas fatidique. Concentre-toi dans le véridique et suis la nostalgie de ce son mélancolique. Ce monde vert est une lueur, attentionné par cette couleur. Suis l'espoir de cette ferveur, suis le feu vert avec ardeur. Admire cette fraîcheur, ne te contente pas que de ces fleurs. Domine ta peur, ronge ta fureur et allonge-toi sur ce sol rêveur. Avenir, le pavot, cet opium me tue, omniprésent à ma vue. Unifie-moi à nouveau à toi. Insère dans mes veines ce pouvoir. Soigne-moi de ce froid. Emmène-moi dans mon endroit. Marguerite, attends-moi. Au-delà de soi, il n'y a que toi. Reste auprès de moi. Ibéris, sauve-moi. Abrège ma foi. Un terrain rigide. Je connais plusieurs sortes de terrains. Nous, femmes. Oh, je me rappelle le tout premier, et ça restera gravé au fond de moi pour toujours. Au début, j'ai cherché à comprendre la vie. Pourquoi cette vie est si dure? Pourquoi ce travail est si harassant? Est-ce une malédiction du Tout-Puissant? Est-ce la fin de la fin? Mais bref, revenons. C'était une petite cour à l'arrière de chez moi qui recevait entre 6 et 8 heures de soleil par jour. Mais malheur. Le sol était tellement dur, je ne pouvais tellement rien faire que parfois je me mettais là, dans ce coin, pour l'admirer. C'était de la terre noire, noire comme cette femme que je suis. Oh désespoir, oh femme malheureuse. J'ai bien essayé de faire parvenir de la terre d'ailleurs, que j'ai répandu en plusieurs couches. Mais immédiatement, elle est devenue comme celle en dessous. J'ai pensé qu'il ne valait pas la peine de vivre. J'avais l'impression que la terre tout entière s'effondrait sur moi et que c'était la fin de la fin. Soudainement, j'ai senti un poids énorme qui m'a traversé de la tête aux pieds. Et voilà que je me retrouve au sol, sur mon sol, sur ce sol qui m'a englouti. Femme résistante. Levons-nous, femmes esclaves et brisons nos entraves. Debout, debout, debout. Envoyé par ce sentiment de persévérance, je me suis dit, je tiendrai le coup, j'y arriverai. Comme une lumière qui scintille à mes yeux pour montrer le chemin de la victoire. Je me pars de ma pinette et ma bêche pour m'investir pleinement. Terre dure, mais femme forte. Terre de vie, toi qui donnes naissance aux plantes et aux fruits. Épargne-moi de ta noirceur. J'ai poursuivi sans relâche mes efforts. Et qui dit que les efforts ne payent pas? Dieu dit que la terre produise du bétail, des reptiles et des animaux terrestres selon leurs espèces. Et cela fut ainsi. La terre est dure, mais la femme est tout autant forte. Toi et moi. Je suis toi et tu es moi. Je suis celle qui te
raison envers les autres. Je me rappelle malgré tout cette image que tu dégageais il y a des années et des années de cela. Notre histoire était bâtie. Terre dure, noire, enracinée, mais femme noire, forte et déterminée que je suis, nous sommes arrivés. En toi, je me vois belle, joyeuse et vivante. Nous ne faisons qu'un à présent. Je suis toi et tu es moi.